Пултаруллӑ ҫын пур енӗпе те ӑста. Ҫакна Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗнчи Хусанушкӑнь ялӗнче пурӑнакан Валентин Харитонов та ҫирӗплетет. Ҫӑмӑл атлетика спорчӗн хастарӗ хӗл кунӗсенче пӗр самант та пушӑ ирттермест. Вӑл йӑх-несӗлсенчен ламран лама куҫса пыракан ӑсталӑха аталантарать. Тивӗҫлӗ канӑва тухсан, чӑн та, пурнӑҫ пуҫланать ҫеҫ-и? Ҫак ыйтӑва тишкерме пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Валентин Харитоновпа тӗл пулчӗ. Ватӑлма та, ахаль ларма та вӑхӑт ҫук. 7 теҫетке урлӑ каҫнӑ Валентин Ефимовичӑн чунӗнче хастарлӑх тапса тӑрать тейӗн. Анлӑ тавра курӑмлӑ, ылтӑн алӑллӑ ӑста хулӑ явас ӗҫре хӑйӗн чун киленӗҫне тупнӑ. Ҫак ӑсталӑхпа 2 ҫул каялла интернет уҫлӑхӗнче паллашнӑ вӑл. «Эпӗ пултараймастӑп-им?» текен ыйту уншӑн йыхрав сӑмахӗ евӗр пулнӑ. Халӗ ӗнтӗ ҫуртӑн пӗр пайне хулӑран явса ӑсталанӑ илемлӗх хатӗрӗсем пуянлатаҫҫӗ. Ҫӳҫе хули тетпӗр ӗнтӗ. Пирӗн тӑрӑхра вӑл нумаях мар, но шоссе хӗррипе, ҫул хӗррипе, свет лини айӗпе или ҫырма хӗррипе вӗсем ҫитӗнеҫ, ҫитӗнет вӑл ҫавӑн пек. Вара кайса ҫуркунне пуҫтарап и кӗркунне. Ҫуркунне пуҫтарнине ӑна ҫийӗнчех хуппине вистесе шуратса ӗҫлеме пулать. А кӗркуннехине обязательно вӗретмелле. Хулӑ пуҫтарасси вӑрах вӑхӑт илет, тет ӑста. Шӑпах вӑл ӗҫӗн 70 проценчӗпе танлашать иккен. Хулӑран ӳнер ӗҫӗ пултӑр тесен вара нумай тӑрӑшмалла. Ӑна пӑс ҫинче тытмалла, хуппинчен тасатмалла, кайран тинех пулас хатӗрӗн кӳлепине тумалла. Эп пӗлменни нумай, конечно, унта вӗренмелли тата нумай. Тата вӗренес килет. Савӑт-сапа, карҫинкка, сӗтел, ярӑнмалли пукан тата ытти те. Валентин Харитонов эрешлесе ҫыхнӑ хатӗрсене Чӑваш Енре ҫеҫ мар, Раҫҫей шайӗнче иртекен куравсенче те хаклама пулать. Ылтӑн алӑллӑ ӑста ҫулран ҫул хӑйӗн коллекцине анлӑлатса пырасшӑн. Ку енӗпе ӑна савнӑ мӑшӑрӗ те пулӑшса пырать. Вӑлах ҫӑмӑл атлетика енӗпе ветерансен шайӗнче иртекен ӑмӑртусенче ҫӗнтерме хавхалану парнелет. Спортпа алӑ ӗҫне шайлаштарса пыни Тивӗҫлӗ канури тапхӑра телейлӗ тума май панинче иккӗленӳ ҫук. Хӗрлӗ Чутай районӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Милена Алексеева, Бахтиер Велиев.